Ok, baengh orn njaaux nor, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv duqv nzuonx naaiv daaih. Bun sin daaih fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi se yie ganh yaac mv nangc haih gorngv nyei ndongc haaix, mbuo guaih mbenc daaih, guaih tengx jienv doix muangx, tengx jienv doix taan. Ih hnoi nyei waac se maiv haaix nyungc ndongc haaix, bun mbuo gorngv benx nyungc zeiv nyei jauv, gorngv taux be a good example, benx longx nyei nyungc zeiv bun mbuo yietc zungv duqv zuotc fai bun mbuo bun diuh, bun ga'nyiec mienh mv duqv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh aqv, zuotc mbuo fai hnangv nor mbuo yaac benx nyungc zeiv se gengh benx haaix nyungc mienh mbuo sai benx duqv nyungc zeiv oc. Naaiv mbuo jiez gorn ndaangc, yie jiez gorn yaac tov daux gaux diqv dien oc. Mbuo zien hnamv nyei Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, bun yie maaih qangx taux naaiv daaih, taux deix dien naaiv Ging-Sou daaih, yaac bun yie longc yie ganh nyei cong-mengh, bun yie gorngv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou cuotv daaih, bun mbuo yietc zungv daaih duqv zuotc, zuotc yaac gengh longc hnyouv nyei. Zanc yie oix laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo mangc yiemc Ging-Sou ndaangc, mbuo se mangc porv jienv mingh oc. Ih zanc hnangv yie yietc liuz gorngv, yie daaih zanc yie fiev longx wuov janx waac fiev daaih liuz mbuo yie ganh mangc mangc nqa'haav baeqv jienv mingh. Mbuo mangc wuov Matv^taai Sou da'5 zaang 16 yiemc oc. Ninh gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Okay? Mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv nyei, mbuo hiuv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc benx haaix nyungc nyungc zeiv. We know that as Christians, we ought to be examples of what good is. Mbuo zuqc benx nyungc zeiv, dongh wuov benx longx nyei nyungc zeiv. Aengx mienh gorngv mbuo zuqc benx nyungc mienh, are expected to, as this scripture says. But do we all really think about how much impact being a Christian have on others? Mbuo maiv maaih dauh dauh gorngv maaih ziangh hoc zueiz jienv ndau hnamv taux mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, haih maaih haaix nyungc ga'naaiv ndongc haaix haih bun mienh haih hiuv duqv zuotc mbuo hnangv nor. Impact nyei janx nyei waac, mbuo mienh nyei waac nor mv nangc haih gorngv ndongc haaix camv. Impact se ndongc haaix camv se maaih waaic maaih longx camv ndongc haaix. Ndanc taux ndongc haaix. Okay, material, how much impact do we have on others and ourselves? Okay, mbuo zoux nyei sic haih ndanc taux mienh ndongc haaix camv. Okay, longx caux mv longx fih hnangv nyei, good and bad both. How we act, mbuo hnangv haaix nor zoux nyei sic, how we behave, mbuo nyei fiem-fingx hnangv haaix nor, and how we treat, mbuo hnangv haaix nor zoux bun dieh dauh, are very important to God. Mbuo zoux nyei sic mbuo hnangv haaix nor, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei eix leiz, zuov daaih jienv nyei bun Tin-Hungh. Naaic bun Tin-Hungh se jienv nyei oc. Mbuo hiuv duqv ih hnoi yiem yie jaax lungh ndiev hnoi, mbuo mangc daaih yie doqc piev deix gorngv, people's attitude today is indifference. Mbuo ih hnoi mbuo buatc ih jaax lungh ndiev nyei, mbuo mienh nyei fiem-fingx fai eix leiz se maaih diuc jauv gorngv mbuo haiz maiv gunv taux haaix nyungc. Zoux longx, yie zoux longx zoux waaic maiv haaix dauh hiuv, maiv haaix dauh gunv taux. Meih buatc yie zoux mv benx, yie maiv gunv meih, meih gorngv nyungc sueih benx. Janx nyei waac indifference hnangv naaic. Attitudes like, who cares if I don't carry myself in a way people don't approve of? Meih mv oix yie zoux nyei sic, mv gunv taux yie. Not everyone respects me anyway. Maiv maaih haaix dauh taaih yie, yie fungx gunv maaih hnangv hnangv nyei. Meih gorngv yie mv geuv. What do I do and how I handle myself is my business and no one else's. Yie zoux nyei sic, yie zoux longx, yie haaix dauh dorh yie buonv-sin, maiv maaih haaix dauh nyei gunv taux dauh nyei sic, gunv taux yie ganh. Mbuo maaih nyungc ga'naaiv fiem-fingx mbuo buatc ih zanc norm ziangh hoc maaih nyungc ga'naaiv eix leiz daaih bun mbuo haaix zanc se daaih Qiu jiu mbuo ziangh diuh, maiv zanc duqv njien-youh, haaix zanc duqv mbuo dunh yunh oc, zanc jaax maaih mienh qiex jiez jienv nor, maiv daaih taaih haaix dauh. Mbuo buatc maaih nyungc leiz gorngv, these kinds of attitudes may be one of the many reasons why people don't respect one another. Mbuo buatc nyungc ga'naaiv fiem-fingx mbuo nyungc eix leiz nziex weic naaic yietc diuc. Mbuo buatc mienh maiv haaix dauh taaih, meih mv taaih yie, yie mv taaih meih. Mbuo mv hiuv nyei mienh mbuo mv taaih taux ninh mbuo, mv taaih taux mbuo hnangv nor. Meih gorngv deix dien nyungc mv horpc yie, yie mv nyaangc meih, meih mv nyaangc yie fai hnangv nor. And have little faith in each other. Mbuo mv maaih gorngv haih hnangv ndau wuov, hnamv duqv doic, haih bangc duqv doic hnangv nor mbuo. And having little faith in Christ. Mbuo buatc maaih nyungc fiem-fingx, maaih nyungc eix leiz mbuo yaac mv haih sienx taux Yesu, bangc taux Yesu hnangv nor, have faith, okay? But as Christian, mbuo benx Yesu nyei mienh, okay? Mbuo benx Yesu nyei mienh. Having this kind of attitude, mbuo maaih haaix nyungc gaax fiem-fingx, maaih haaix nyungc gaax eix leiz, sheds very bad light on ourselves and on the Christ. Mbuo maaih haaix nyungc fiem-fingx, mbuo maaih haaix nyungc eix leiz naaic, mbuo gengh zoux daaih bun wuov waaic haic wuov Tin-Hungh nyei jauv, ninh se maiv hnangv naaic. Mbuo oix benx wuov njang nyei jauv hnangv nor. How one behave and act towards others may not be that important to everyone. Maiv maaih haaix dauh gorngv, maiv maaih yietc dauh dongh wuov mbuo zoux sic bun haaix dauh, hnangv nor zoux haaix nyungc bun haaix dauh, mbuo hnangv nor eix leiz bun haaix dauh. Maaih deix dauh baav mienh longc, maiv longc jienv ndongc haaix, mbuo mv nangc gunv ndongc haaix. But it is very important to God. Naaic se gengh zengc jienv nyei bun wuov Tin-Hungh. Because Christians are the examples of God is, weic zuqc benx Yesu nyei mienh, mbuo hnangv wuov Tin-Hungh, Tin-Hungh se mbuo benx nyungc zeiv. Tin-Hungh se maaih nyungc zeiv, longx nyei nyungc zeiv hnangv nor. Because Christians are examples of what God is and what His character is like. Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh naaic haaix nyungc mienh, ninh nyei eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo maiv haih gorngv la'guaih gorngv wuov gorngv naaiv, la'guaih benx ndau mienh zoux haaix nyungc horpc mv horpc mbuo, mbuo yaac mv geuv taux, mv zeiz hnangv nor. When we consider the example of Christ, mbuo jangx zuqc mbuo Yesu nyei, ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei eix leiz, ninh njiec taux naaiv daaih, mbuo buatc ninh zoux nyei sic, gengh longx nyei sic. These kinds of attitudes may be, let's see, what was I again? When we consider the examples Christ set for us, we have to understand that we are to emulate that behavior. Buatc Yesu nyei fiem-fingx ninh njiec daaih zoux longx, ninh longx nyei mienh, ninh zoux longx, korv-lienh dauh dauh. Mbuo benx Yesu nyei mienh oix zuotc, oix zuqc zuotc, emulate, mv zeiz gorngv kungx zuotc, ok, oix zuqc hnangv ndau wuov hoqc fai, oix zuqc hnangv ndau mirror, mbuo zuqc hnangv ndau mangc fangx nor, mbuo caux ninh doix jienv. Mbuo zuqc doix jienv ninh fiem-fingx hnangv nor, mbuo zuqc doix jienv. We are to emulate that behavior. We are to emulate his goodness. Mbuo zuqc zuotc dongh ninh longx nyei jauv, ninh nyungc longx nyei. Ninh maaih wuov forgiveness, ninh maaih haih guangc mienh nyei zuiz, mbuo zuqc maaih nyungc fiem-fingx. And love others or love towards all, mbuo zuqc maaih hnamv nyei mienh. Bun dauh dauh nzengc, mv zeiz gorngv bun dongh ndau mbuo taaih wuov deix, mbuo hnamv wuov deix, mbuo hiuv wuov deix. Mienh zoux dorngc mbuo wuov deix, mbuo yaac zuqc hnangv mbuo fih hnangv. Forgiveness and love towards all. Okay, we have to care about how others see us as being Christian. Gorngv nzunc, mbuo benx Yesu nyei mienh, mienh hnangv nor buatc mbuo, mbuo hnangv nor dorh mbuo nyei buonv-sin, mbuo hnangv nor mbuo yiem laangz, mbuo oix zuqc faix fim nyei, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo zoux gengh zoux zuqc nyei, mbuo zuqc daaih haih benx, gorngv benx Yesu nyei mienh. How we act and treat others matters because we are the ambassadors of Christ. Okay, mbuo hnangv nor zoux bun mienh, mbuo hnangv nor zoux mbuo nyei fiem-fingx bun mienh buatc, mbuo nyei eix leiz, mbuo zoux nyei sic, mbuo zuqc zoux longx hnangv mbuo benx douc fienx nyei mienh nor. Ambassador, ambassador gorngv taux ih hnoi tin ndau wuov jiez gorn ndau wuov mbuo buatc mbuo nyei wuov, Winter Olympic wuov, mbuo mingh ziex norm deic-bung fungx mienh mingh wuov sengx oc, sengx ndau wuov tiux fai yiem wuov Janx-Kaeqv deic-bung. Yietc norm yietc norm deic-bung se fungx dongh wuov mienh, dongh wuov gengh jiex wuov deix, longx jiex wuov deix mienh, hingh jiex wuov deix mienh haih duqv mingh taux norm naaic. Dongh haaix dauh benx ambassador, dongh haaix dauh benx douc fienx nyei mienh, dongh dauh mienh represent norm deic-bung. Haaix nyungc waaic mbuo benx waaic nyei, mbuo dorh mingh represent mbuo naaiv norm deic-bung fai? Haaix nyungc waaic jiex mbuo dorh naaiv represent ndau wuov Yesu Tin-Hungh fai? Mbuo dorh dongh wuov longx nyei jauv mingh, longx nyei jauv mingh. Mbuo buatc naaiv, yiem naaiv nor, ziex norm deic-bung mingh taux, maiv maaih nyungc la'leiz lorqc, mingh taux yangh jauv sengx hnangv. Mv baac mbuo zuqc benx kuv mienh, benx longx nyei mienh, yangh jienv jauv mbuo cingx daaih benx ambassador, janx gorngv ambassador. Because we are ambassadors for Christ. Mbuo mangc wuov da'nyeic, naaiv wuov ga'nyiec, we are ambassadors for Christ, da'nyeic Ko^lin^to Sou, ok, mbuo mangc da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 20 yiemc oc. Ninh gorngv, hnangv naaic, yie mbuo zoux Giduc nyei douc fienx mienh ziouc hnangv Tin-Hungh ganh longc yie mbuo douc ninh nyei waac kuinx meih mbuo nor. Yie mbuo tengx Giduc tov meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc naaiv wuov dorh douc fienx Yesu nyei douc fienx mienh, mbuo gengh oix tengx, gengh zuqc baaix taux wuov laangz zaangc mienh bun mbuo zuqc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, zoux Tin-Hungh jiu tong duqv orqc. Hnangv nor mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo nyungc-nyungc zoux nyei sic oix zuqc horpc nzengc, oix zuqc nzueic nzengc, benx nzueic nyei jauv, njang nyei jauv hnangv, maiv dungx benx ndau wuov waaic nyei jauv. Hnangv naaic mbuo sai benx ninh, caux ninh benx jiu tong. Gorngv taux, let's see, what is it? We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. Tin-Hungh nyei, mbuo se benx hnangv ndau fienx, mbuo fienx, mbuo zoux nyei sic oix zuqc benx kuv longx nyei fienx. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Okay. To be ambassador for Christ is not unlike being ambassador for anyone or any country. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo benx douc fienx nyei mienh, mv zeiz gorngv maiv hnangv, maiv zeiz maiv hnangv ndau mbuo, hnangv ndau wuov yietc norm deic-bung paaiv ndau mbuo dauh mienh mingh taux wuov, hnangv gorngv nor benx ambassador mingh, mingh sengx fai mingh haaix norm deic-bung fai, mbuo zuqc benx nyungc mienh. But we need to associate with everything good and disassociate. Mbuo zuqc haaix nyungc longx mbuo dorh jienv mingh, dongh haaix nyungc maiv longx mbuo disassociate, mbuo oix zuqc guangc go deix. Dongh haaix nyungc mbuo mv nzueic, mbuo mv njang nyei jauv mbuo zuqc leih go deix hnangv nor, disassociate with everything contrary to what we represent. Dongh haaix nyungc dongh mbuo maiv zeiz maiv horpc wuov, mbuo zuqc leih go deix, leih go deix hnangv nor. When we represent something, dongh ndau mbuo paaiv daaih zoux nyei sic, mienh paaiv nyungc daaih bun mbuo zoux benx ambassador, geh douc fienx nyei mienh, only represent examples of what is good. Hnangv yie gorngv nor, longx hnangv, longx, mbuo represent longx, maiv haaix dauh gorngv, o, yie benx mienh waac mienh, yie mingh naaiv, bun mbuo hiuv duqv yie mv guanh mienh benx mienh waac mienh, maiv zeiz hnangv nor, mbuo benx mienh longx mienh. And what is just, mbuo se benx dongh haaix nyungc wuov, baengh nyei wuov, horpc nyei wuov. What is fair, dongh haaix nyungc baengh nyei. And what is truthful, dongh haaix nyungc zien nyei wuov, mbuo benx douc fienx nyei nyungc jauv. And not things that are contradictory, maiv dongh haaix nyungc daaih mbuo buatc haaix jaax mv nangc hnangv nor, mv nangc zeiz, mbuo mv deix nangc zeiz. Dongh haaix nyungc mbuo buatc maiv horpc zoux, contradictory, maiv horpc zoux. And corrupt, dongh haaix nyungc mbuo buatc mv benx waaic nyei jauv. Yiem Yiem wuov Tidatc Sou, Tidatc Sou 1 zaang 16 yiemc ninh gorngv, They claim to know God, but their actions, they deny Him. They are detestable, disobedient, and unfit for doing anything good. Mbuo mangc wuov Tidatc Sou 1 zaang. 16 yiemc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv wuov Tin-Hungh mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Ninh mbuo se mienh zoux mienh, mienh zoux, ninh mbuo se mienh youx mienh, maiv muangx waac nyei, maiv puix zoux, yaac maiv zoux, maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic. You know, people in general, mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv nyei, gorngv hngongx guai, mbuo gorngv hngongx guai, mbuo mienh hiuv nyei, mienh mangc duqv buatc nyei, mienh mangc duqv hiuv, mangc duqv mengh baeqc nyei. People in general will see through those who claim to be one thing and act another. Mbuo hiuv nyei, duqv dauh gorngv ninh mbuo zoux yietc nyungc, gorngv yietc nyungc, mbuo zoux yietc nyungc. Hnangv nor janx nyei waac maaih, janx nyei waac gorngv, do as I say, not as I do. Mbuo zoux deix yie muangx yie gorngv nyei waac, maiv dungx zuotc jienv deix yie zoux nyei sic. Mbuo hiuv duqv nor baamh mienh maaih nyungc fiem-fingx, maaih joux waac daaih gorngv haaix zanc mbuo zoux nyei sic daaih hnangv naaic, mbuo gorngv cuotv joux waac hnangv nor. Mbuo hiuv nyei, gorngv nyungc oix zuqc gorngv cing, zoux nyungc oix zuqc zoux cing, mbuo se haih benx kuv mienh, benx mbuo, benx ndaauh nyungc zeiv mienh. People in general would see right through those who claim to be one thing and act another. When we say we are one thing and act contrary to it, we do disservice to the cause. Mbuo gorngv yietc nyungc, mbuo laengz zoux nyungc, mbuo benx yietc nyungc represent duqv wuov longx nyei jauv, mbuo dongh mv zoux longx. Mbuo zuqc nqa'haav laang maaih deix, mbuo zoux se maaih dorngc nyei jauv, maaih hemx mienh nyei jauv, maaih ngopv nyei jauv, buatc mv nzueic nyei jauv. Mbuo buatc hnangv jaax mienh mv hiuv nor, mienh hiuv nyei. Mbuo gorngv mbuo mv hiuv, hnangv jaax mienh mv hiuv nor, mienh hiuv nyei, mienh mangc buatc nyei. Gorngv nyungc zuqc gorngv cing, zoux nyungc zuqc zoux cing, mienh daaih mangc wuov benx cing nyei mienh. People know. However, as sinners, we often have good intentions. Zien nyei mbuo baamh mienh, dauh dauh baamh mienh, mbuo oix zoux longx nyei. Mbuo hnamv longx nyei, gengh oix zoux longx nyei. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo ndongc haaix oix zoux longx, mbuo maiv haih zoux, weic zuqc nyungc, weic zuqc maaih ziex nyungc, da'yietv maaih nyungc yietc diuc. But many times we are unable to carry through. Mbuo zoux maiv duqv, mbuo zoux maiv taux, okay? Mbuo zoux maiv tong. One of the many reasons, weic ziex nyungc ndiev, okay, is that we are unable to disassociate. Mbuo maiv haih simv, maiv cuotv, simv maiv nqoi ourselves, mbuo nyei buonv-sin, and in turn unable to discern. Okay, discern. Weic zuqc mbuo maiv haih simv nqoi, mbuo maiv haih hiuv duqv, mbuo maiv haih mengh baeqc gorngv mbuo zoux nyei sic naaic dorngc ndongc haaix dorngc. Zoux nyungc weic zoux nyungc. Hnangv yie yietc liuz gorngv mbuo, meih yietc liuz cuotv seix daaih yiem ndau, fai meih haaix zanc daaih yiem jienv dongh njouh gu'nyuoz nqaih buangv nzengc ndau, meih hiuv duqv zueiz nyei fai meih maiv hiuv zueiz? Meih daaih yiem jienv naaic yietc liuz nyei ga'nyiec mangc nyei mangc daaih mbuo yiem, you don't know what stink is unless you're outside. Mbuo yiem jienv dongh njouh, mbuo maiv hiuv duqv dongh siaaux, dongh njouh, dongh nqaih nyei nor haih zueiz hnangv nor. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo hnamv zoux longx nyei, mv baac mbuo yiem jienv waaic nyei dorngx, mbuo zoux jienv waaic nyei sic, mbuo maiv hiuv, maiv mengh baeqc. Gengh diuc jauv naaic, gengh zien nyei mbuo ganh hiuv. We are unable to discern, okay? Maiv hiuv duqv, maiv hiuv duqv, maiv hiuv dingc, samx maiv cuotv between what are good intentions and bad intentions. Deix mbuo baac caux ca'bouc, mbuo maiv nangc hiuv, maiv nangc zien weic zuqc mbuo nyei, mbuo maiv haih, mbuo, we cannot discern. assault between what is good. Okay, mbuo mangc, okay? Mbuo mangc wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc oc. Ninh gorngv deix dien bun mbuo mengh baeqc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc oc. Ninh gorngv, maiv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Naaiv gorngv deix wuov ba'laqc zaqc nyei jauv, ba'laqc zaqc jiex ndaangc, mengh baeqc jiex ndaangc. Mbuo yietc liuz taan nyei waac, mbuo nyei naaiv baamh mienh mbuo maaih yietc liuz nyei. Janx nyei waac naaiv gorngv, The company you keep makes you who you are. Mbuo caux haaix dauh, mbuo nyei fiem-fingx yaac hnangv haaix dauh. Ninh hnangv nor gorngv waac, longc haaix nyungc vocabulary, ninh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo daaih zuotc daaih longc nyungc waac gorngv. Ninh zoux longx, mbuo yaac hnangv ninh zoux longx nor. Lamh lauh nor meih caux jienv mbuo nyei muoz-doic naaiv hnangv nor, ninh zuqv loz hnangv nor, mbuo yaac zuqv loz hnangv nor. Ninh mbuo hnangv nor yangh jauv, mbuo yaac hnangv nor yangh jauv. Mbuo maaih nyungc fiem-fingx fih hnangv nyei, maaih jouh gorngv taux nor, that birds of a feather flocks together. Ih zanc norm norqc ninh maaih caux wuov deix juangc jienv wuov ndaatv, ninh daaih caux wuov deix doix ndaix fih hnangv. Mbuo hiuv duqv nyei hnangv nor, mv haih. Mbuo mangc waac-lungh mbuo norqc ndaix jienv wuov, mbuo zieqv duqv norm norqc daaih dauh, norm norqc daaih norm, norm norqc, mbuo mv hiuv oc. Dongh wuov norm norqc se dongh wuov guanh norqc weic zuqc ninh dongh wuov diuh ndaatv. Mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc discern. We have to be able to tell mbuo oix zoux longx nyei, oix zoux waaic nyei, fai oix zoux longx nyei mv baac baac, fai ca'bouc, mbuo zuqc simv nqoi nyungc jauv. Mbuo hnangv nor hiuv gaax, mbuo gorngv, how do we know? Not only the company we keep have influences on how we behave. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei doic hnangv nor hnamv, hnangv nor gorngv waac, mbuo maaih hnoi maaih zanc mbuo gorngv waac daaih hnangv nor, ninh mbuo yaac gorngv hnangv waac hnangv mbuo. And how we behave, how we act, and how other judges us too. Mbuo hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, mbuo hnangv nor caux gorngv waac, mbuo nyei doic hnangv nor, mienh ga'nyiec mangc mbuo, samx mbuo fih hnangv nyei, hnangv mbuo samx mbuo nyei doic nor. Because Christians are examples of what God is and what His character is like, we are able to discern. We have to be able to discern the good from the corrupt. Mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv, oix zuqc mengh baeqc gorngv mbuo zoux nyei sic longx ciouv waaic. Mbuo nyei doic zoux sic mv benx, mbuo benx gorngv fai? Benx kuinx, benx njaaux fai? Mbuo yaac oix zuqc gorngv nyei. Mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv bun mienh buatc, bun mienh zuotc. The only real way to stand apart from the world is to live differently. Ninh gorngv nor, mbuo mv hiuv, mbuo deix naaic, mbuo deix yietc liuz yiem jienv wuov dongh njoux gu'nyuoz, dongh njoux, mbuo yie naaic hiuv duqv dongh njoux dongh nqaiv zorpc jienv dongh siaaux, mbuo naaiv duqv zueiz, mbuo maiv hiuv oc. Mbuo oix zuqc hiuv weic zuqc mbuo benx Yesu nyei mienh. The real way to stand apart is to stand apart from the world, is to live differently. Mbuo zuqc yiem nyanc hopv maiv dungx hnangv naaiv baamh gen nyei jauv. To be relevant. Mbuo zuqc benx dongh mbuo gengh zien nyei, kuv nyei, real, loving, hnamv, dongh wuov gengh maaih haic hnamv nyei jauv, and be incorruptible. Benx dongh maiv haih waaic nyei jauv. Mbuo mangc jienv naaic, hnangv haaix nor, hnangv haaix nor, how to live different, how to be different. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc benx, we have to stand apart. Mbuo zuqc souv jienv ca'lengc, maiv hnangv naaiv baamh gen nyei mienh. Mbuo zuqc, we have to stand apart from the rest of the world. Mbuo mangc naaiv Tidatc Sou da'nyeic zaang da'cietv mingh lorz da'betv, ninh gorngv, in everything set them example. Nyungc-nyungc mbuo zoux, mbuo zuqc zoux longx nyei, by doing what is good. In your teaching show integrity. Mbuo za'gengh maaih ndau wuov cing nyei hnyouv, integrity. Seriousness oix zuqc gengh maiv dungx gorngv eix nziaauc nyei jauv, zoux eix nziaauc nyei jauv. And soundness of speech cannot be condemned, okay? So that those who oppose you may be ashamed because they have nothing bad to say about us, okay? Yiem maanc sic meih yaac oix zuqc zoux longx nyei nyungc-nyungc, nyungc zeiv oc, bun ninh mbuo zuotc, bun ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux. Maiv dungx jatv jienv njaaux, gorngv eix nziaauc gorngv waac. Oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei. Zuqc maaih gorn-ndoqv nyei, mbuo sai gaax njaaux deix mienh maiv maaih gorn-ndoqv, mbuo maiv haih njaaux mienh. Mienh maiv haih njaaux mbuo, mbuo zuqc hiuv norm dorngx. Dongh maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Mbuo zoux dorngc nyei jauv mbuo maiv zoux, mbuo gorngv njaaux longx nyei, zoux longx nyei, mbuo maiv zuqc gamh nziex. Hnangv naaic, caux meih doix-dekc nyei wuov deix ziouc nyaiv, weic zuqc lorz maiv duqv dorngx daanh meih mbuo. Hiuv nyei zanc mbuo zoux dorngc nyei jauv maaih ziangh hoc mbuo haiz mv nangc benx yiem oc, haiz haaix jaax maaih dorngx za'gengh dingx jienv, tov zuiz yie gorngv taux yie ganh nyei jauv, mv baac ziex nzunc niouv cie naaic siepv deix dien, mv jaax mangc, mv jaax mangc yie mangc nqa'haav, mv baac jiex daaih luonc nyei jienv nqa'haav nqaang. Naaiv gamh nziex daaih donx yie mv kuv ziangh caaiv brake nziex ninh buatc, zuqc maanc donx yie buatc maaih jauv wingc cuotv naaiv wingc mi'aqv. Mv zeiz yietc nzunc, yie maaih ziex nzunc hnangv nor. Buatc ninh zunc yie fatv deix dien yie wingc mingh deix jauv nor. Mbuo zuqc dorngc nyei jauv mbuo maaih dorngx bingx, mbuo zuqc bingx hnangv nor haiz nyaiv, nyaiv mbuo. Hnangv naaic mbuo hnangv naaic caux mienh doix-dekc oc, mbuo mv haih caux mienh doix-dekc weic zuqc hnyouv mienh gorngv mbuo dorngc, dorngc mbuo gengh zuqc laengz nyei hnangv nor. Mbuo zoux longx nyei, gorngv longx nyei, mienh gorngv haaix nyungc gorngv dorngc mbuo, mbuo zoux sic mv benx ninh mbuo mv oix, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnangv naaic. In everything we do, we must stand above the norm. Ziex nyungc mbuo zoux mbuo zuqc, hnangv gorngv nor mbuo zuqc souv jienv hlang-hlang nyei, souv jienv go deix wuov mienh, baamh mienh zoux nyei sic, zoux nyei jauv, without judgment. Maiv maaih haaix dauh haih wuov samx duqv meih, haih kuinx duqv meih, maaih haaix nyungc gaax. Including how we treat other people. Mbuo naaiv nor zoux bun mienh, mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux bun mienh, mbuo zuqc zoux daaih horpc nyei jauv hnangv nor. You must do good for everyone. Mbuo zuqc zoux longx nyei bun dauh dauh. Mv duqv gorngv duqv ndau mbuo loz-gaeng doic, mienh longx mienh laangz zaangc mienh, mbuo hiuv duqv mbuo zoux longx bun hnangv. Mbuo zuqc zoux longx bun dauh dauh, including those that don't treat us the way we like. Maaih ziangh hoc, mv gorngv maaih ziangh hoc, maaih nyei, maaih ziangh hoc camv nyei. Mienh zoux sic bun mbuo, gorngv waac bun mbuo, mbuo haiz mv horpc mbuo, mv longx hnyouv. Zoux hnyouv, mbuo mv baac zuqc, mbuo zoux nyei sic zuqc zoux longx dunh yunh nyei bun mbuo. Mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc zeiv, nyungc zeiv bun mbuo zuotc gorngv mbuo, mbuo maaih dorngx guaix, mbuo hnamv ninh mbuo gauh camv. Jaa guaix mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo jaa camv hnangv nor. If we only reciprocate our good words to those who do good for us, we are no different, we are no different than worm. Mbuo hiuv duqv nyei, dongh wuov mbuo zoux longx bun mienh, dongh mienh zoux longx bun mbuo. Naaic haaix dauh yietc daaih zoux duqv nyei. Zoux zaqc nyei mienh zoux duqv nyei. Zoux zaqc mienh meih bun ninh ga'naaiv camv nyei, ninh yietc daaih bun meih camv hnangv nor. Mbuo maiv zuqc hnangv nor, mbuo zuqc zoux longx. Do reciprocate good for good has little value. Mangc wuov Lugaa Sou 6 zaang 33 yiemc oc. And if you do good to those who are good to you, what credit is that to you? Okay, even sinners do that. Sinners do that too. Yeah. 6 zaang 33 yiemc. Se gorngv meih mbuo kungx zoux longx bun dongh zoux longx bun meih mbuo wuov deix hnangv, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih ceix fuqv bun meih mbuo? Hnangv naaic, liemh zuiz-mienh yaac haih zoux nyei aqv. Mbuo zoux nyei sic zuqc longx waaic ciouv maaih dorngx guaix mbuo wuov deix, mbuo zoux nyei sic zoux longx, mbuo baengh nyei fih hnangv. The things we do, the things we do must be pure and genuine. Mbuo zoux nyei sic gengh oix zuqc cing-nzengc nyei, cing-nzengc nyei. Maiv hnangv yie ninh lorz siepv-siepv nyei zuqc bingx jienv daaih. Cing-nzengc nyei, mbuo se maiv dorngx guaix, maiv dorngx bingx. Maiv maaih aapv nyei fiem-fingx, genuine, zien nyei, cing-nzengc nyei, to the point that cannot be faulty. Maiv maaih haaix dauh gorngv maaih dorngx nyei jauv. Mbuo zuqc maaih nyungc fiem-fingx. Maiv doqc jienv jiex, zoux longx nyei jauv mbuo zuqc yiem mbuo nyei mbu'ziex cuotv, mbuo zuqc zoux longx, longx nzengc. Do good from your heart. Singx Nzung 37, 27 oc. 37 zaang 27 yiemc ninh gorngv taux oix zuqc leih nqoi orqv sic zoux kuv sic, meih ziouc duqv yietc liuz yiem gaengh. Mbuo hnangv gorngv naaic, gorngv naaic nangv nyei, mbuo doqc daaih deix, mv baac naaic nangv nyei, mv baac maaih leiz longx nyei bun mbuo. Mbuo nyungc-nyungc zorqv wuov orqv nyei sic cuotv nzengc mbuo buonv-sin, mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo cuotv nzengc, mbuo maiv dorngx nzauh. Haaix zanc yaac haaix dunh yunh nyei, kuh yiem nyei. Maiv dorngx guaix zoux, maiv nyungc zoux dorngc, maiv zuqc gamh nziex, mbuo yiem haaix ndau yiem, dunh yunh yiem. We are not perfect. Hnangv gorngv nor mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh gorngv gengh benx maaih dunh yunh nyei, benx dunh yunh nyei sin zaangc, dunh yunh nyei yiem, dunh yunh yiem. Maiv maaih haaix dauh. We are not perfect, we are sinners, but we must strive to do so. Mbuo zuqc gengh oix zuqc zuotc, oix zuqc hoqc, oix zuqc caangv nyei jauv, strive. Matv^taai 5 zaang 31 yiemc, yie mbuo mv doqc naaiv nangv deix dienx, yie gorngv jienv mingh. Says that we must be perfect. We must be perfect. Therefore, as your heavenly Father is perfect. Mbuo zuqc zoux nyungc zeiv yiem nyei leiz mbuo zuqc zuotc jienv hnangv nor mbuo mangc gingx nor, mbuo cingx daaih haih duqv dunh yunh. We must be perfect. And as long as we try to, He gives us the strength to do so. Mbuo gorngv mbuo gengh oix zoux, gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix zoux, maaih nyungc fiem-fingx, mbuo gorngv waac nyei jauv, mbuo yiem laangz nyei jauv, mbuo zoux sic bun mienh, mbuo gengh ndongc haaix oix zoux longx nyei jauv, Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Yiem naaiv wuov Singx Nzung Sou 18 zaang 8 yiemc ninh gorngv taux, It is God who arms me with strength and keeps me, and keeps my way secure. Mbuo oix zoux hnangv naaic, mbuo yaac haih zoux duqv weic zuqc Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mbuo mangc wuov maaih i ziex, i buo joux zuqc waac, zuqc norm waac ziangx. Let your light shine bright so that people may see your good works and glorify your Father in heaven. Mbuo zuqc benx dang njang nyei bun mbuo zuangx mienh buatc mbuo zoux, mbuo zoux kuv sic, kuv jauv nyei jauv benx yietc zungv daaih bun mbuo yietc zungv mienh zuotc. Yaac caux jienv wuov bun mbuo nyei tin-dorngh Diex duqv njang-laangc. As God's children, mbuo benx baamh mienh, benx wuov Yesu nyei fu'jueiv. We are meant to stand apart from the world. Mbuo yiem lamz nyei jauv, mbuo oix zuqc benx maiv fih hnangv, hnangv naaiv wuov, yiem naaiv baamh gen nyei mienh, mbuo oix zuqc ganh nyungc mienh. Be good examples of what is good, just, and truthful. Mbuo oix zuqc benx wuov kuv longx nyei wuov nyungc, horpc nyei wuov nyungc, caux baengh nyei, caux zien nyei wuov nyungc. Laengz zingh oc. Bun mbuo yietc zungv dingc nor Tin-Hungh mangc, nzuonx daaih muangx.